karanlığa kaldım. Öyle bir hata yaptım. Bu kadar geç döneceğimi sanmıyordum. Ve bana denilen 1 saat, 1,5 saatten daha fazla uzun sürüyormuş. Dönüş yoluna çıktım. Ve şurayı göstermeden geçemedim. Antalya. Ayaklarımın altında. Ve öğrendiğim şey, size buranın videosunu çekeceğim. 5 saatte çıkılıyor. Yaylana gidersen. Bazı yerlerde iple çıkılıyor. Uğulama sesi mi desem, bir ses geliyor. Çok abartmak istemiyorum. Ama baykuş sesi. Baykuş sesi.